Si vous êtes tombé sur cette vidéo, c'est soit que vous cherchez un clavier custom, soit que vous faites partie de mes abonnés. Et dans les deux cas, bienvenue à tous sur la chaîne astucesdegeek.fr qui, aujourd'hui, je vais pas vous montrer une astuce sur Windows, mais bel et bien un clavier custom. Et ici, je vais vous présenter mon tout premier clavier custom au format NC, donc avec la touche entrée rectangulaire, que l'on retrouve plutôt au format UK, USA, etc. Mais quand même au format AZERTY avec bien tous mes accents, etc. Et je vais vous montrer comment j'ai fait. Et donc, avant de commencer, il est important de vous montrer un petit peu comment fonctionne un clavier custom. Puisque un clavier custom est composé de plusieurs couches. Donc, les keycaps que l'on retrouve ici au format PBT, donc c'est le set de touches complet de votre clavier. PBT, c'est le plastique, donc la qualité premium de ces claviers custom. Ensuite, on retrouve les switches qui sont ici, Jelly, donc de la marque ACO. Donc c'est tout simplement les interrupteurs que vous retrouverez entre votre touche et la carte mère, on va dire, du clavier. Ensuite, la plate, c'est tout simplement une plaque qui permet de faire une couche supplémentaire pour clipser les switches. Et ensuite, on va retrouver tout simplement la carte, donc qu'ils appellent ici PCBA. Donc c'est tout simplement la carte électronique de votre clavier. Et ensuite le case, qui est tout simplement le boîtier qui est en dessous de votre clavier, qui peut être en différentes matières. Ici c'est du plastique, mais il existe également en aluminium, etc., etc. Et donc voilà, nous voilà sur le site de la marque ACO, où on retrouve donc une multitude de claviers, différents formats, comme je disais, donc 60%, etc., plus grand si vous voulez, etc. Et notre fameux clavier ici, qui pour l'instant n'est plus en stock, donc le ACO 3068B+, en Black and Gold, je vous présente ici, donc avec notre touche rectangulaire au format ANSI. Alors sachez qu'il existe au format ISO également, donc vous pourrez tout simplement retrouver la touche entrée comme vous la connaissez sur votre clavier français, histoire de ne pas être trop dépaysé. Cette marque propose que du QWERTY et pas de l'AZERTY par défaut, mais comme vous l'avez vu, on peut changer le set de touches très facilement et donc se procurer de l'AZERTY aussi très facilement. Mais la marque proposera également bientôt apparemment de l'AZERTY. Ce clavier existe aussi en blanc et bleu pour plaire à d'autres personnes si vous voulez, si vous préférez plutôt du blanc ou du noir selon ce que vous préférez. Le clavier est au format NC sur le site. Il est également de base fourni en Bluetooth, donc c'est du Bluetooth 5.0, donc soit directement sans le dongle, mais vous avez aussi possibilité de brancher un dongle USB sur le PC, c'est fourni avec, pour pouvoir vous connecter sans fil. Il est donc programmable jusqu'à 3 PC différents, donc vous pouvez switcher très facilement de votre PC perso à votre PC professionnel par exemple. Une très bonne batterie de 1800 mAh. Voilà, en tout cas tout un panel pour ce clavier qui est vraiment top et qui est vraiment adapté à mon besoin personnellement et que je vous conseille vivement. Ce clavier, vous pouvez le retrouver également sur Amazon puisqu'il n'est plus en stock sur leur site. Toujours pour une centaine d'euros à peu près, donc là ce sera avec les frais de port compris, donc il n'y a pas de mauvaise surprise. Et il est même proposé ici au format ISO, donc comme je disais, avec la touche entrée que l'on connaît particulièrement bien. Et donc toujours pareil avec nos switches d'origine que je vous ai présentés il y a quelques instants à l'image. Et donc pour ce qui est de l'esthétique, en fait ce clavier d'origine est très joli. Et du coup avec un case qui est de bonne qualité, hein, assez robuste. Franchement, moi personnellement, j'ai vraiment beaucoup aimé ce clavier directement en fait à la sortie de la boîte. Et là en fait avec les touches supplémentaires que j'ai rajoutées, du coup ça marche super bien. D'autant plus que le logo ACO est assorti du coup à mon set de touches café. Après par rapport au format 65%, du coup ça peut en gêner certains, mais sachez que en fait du coup les flèches directionnelles, c'est donc d'origine
sur ce clavier, il n'y a pas de problème, contrairement à un format 60% qui lui ne les possède pas. Pareil pour tout ce qui est du pavé numérique qui est juste ici, où vous avez directement vos touches. Ça, c'est vraiment selon les préférences. Sachez qu'avec les sets de touches, c'est fourni, donc ça pose aucun problème. Et pour ce clavier, du coup, pareil, les touches de fonction F1 à F12 qui sont absentes, c'est vraiment pas gênant, étant donné qu'en fait, par la simple pression sur FN et les différentes touches numérotées là-haut, et ben en fait, on les retrouve, ces fonctions, donc c'est parfait. En plus de ça, on a un super style RGB. Là, pour ma part, j'ai mis du orange pour aller avec mon set. Mais c'est bien un clavier RGB. Et donc, pour démonter ce clavier, en fait, vous avez besoin de ce petit outil qui est fourni donc, dans les boîtes de keycaps et même avec le clavier. En fait, d'une part, ça permet de démonter les touches, tout simplement en les prenant et en les enlevant comme ça, ou en enlevant donc les switches qui sont ici, pour lequel j'en ai donc démonté un. Donc un switch, c'est quoi? C'est tout simplement l'interrupteur qui permet de faire la connexion avec votre clavier lorsque vous appuyez sur la touche. Donc vous voyez bien, quand j'appuie dessus, on voit bien par transparence que donc il y a une action à l'intérieur qui se fait. Et derrière, du coup, les petits pins qui viennent en contact avec la carte du clavier. Et donc ici, nous avons donc un switch avec uniquement 2 petits pins. Alors il faut faire attention quand on les remet parce que ça peut se tordre, donc on peut les casser. Donc c'est quelque chose un petit peu fragile, mais pour ma part, c'était la première fois et pourtant j'en ai cassé aucun. Mais j'ai vu sur internet que plusieurs personnes ont réussi à en casser, mais bon voilà, faut pas être un bourrin non plus. C'est très simple, de toute façon, faut juste repérer les trous, on met les pins dans le bon sens, ensuite on met ça bien en face du trou, et on appuie. Voilà, là on entend le clic, et ben c'est tout simplement en place. Ensuite c'est pareil pour les touches, donc nos touches ici qui sont en plastique PBT, donc on voit bien que c'est adapté donc au format de nos switches, et donc on voit qu'il n'y a plus qu'à les mettre en place, et ça c'est très simple, c'est on la pose, on appuie, et ça y est, notre touche est en place. Il suffit de faire la même chose avec les autres, et là on voit que paf, ça rentre tout seul, et donc c'est en place. Pour ce qui est de la connectique maintenant, en fait ce clavier est simplement doté d'un port ici USB type C, donc la norme aujourd'hui en fait. Sinon, si vous ne souhaitez pas le connecter en USB sur votre ordinateur, là pour ma part j'ai juste le câble ici qui traîne, mais c'est uniquement par exemple pour le recharger et puis pour l'esthétique également. Et vous avez le choix soit d'utiliser le petit dongle ici de chez Akko pour le brancher en 2,5 GHz directement sur un port USB pour un PC par exemple qui n'aurait pas le Bluetooth, ou alors tout simplement vous avez le Bluetooth avec les touches E, R et T pour en fait 3 positions de branchement sur 3 PC différents. Donc pour l'activer c'est simple, vous faites FN, E, ou R ou T, et en fait ça bascule d'un PC à un autre très facilement. Pour ce qui est des pieds rétractables, ce clavier dispose de 3 positions, soit le coussin d'origine qui est ici, soit tout simplement le pied en position la plus haute, qui est plutôt assez haute en fait, et sinon vous avez une seconde position intermédiaire ici, qui vraiment est super. Pour ma part je l'ai utilisé pendant une période, et finalement je suis revenu sur le pied d'origine, mais ça vraiment ce sera au goût de chacun. Pour ce qui est du logiciel, Akko propose un logiciel donc Akko Cloud Driver qui est plutôt pas mal. Alors néanmoins il est plutôt lent à l'exécution sur Windows, mais il est plutôt cool puisqu'il permet de paramétrer donc ces différentes touches une à une. Alors sachez que si c'est marqué ici QWERTY, ce n'est pas gênant en fait, puisque sur votre clavier, le Q étant le A, finalement ce sera pas gênant, il faut juste connaître la position. Néanmoins, vous pouvez créer plusieurs macros, histoire de personnaliser un petit peu vos touches. Vous pouvez également faire des jeux de lumière différents. Alors moi, je l'ai activé en fixe et la lumière orange, puisque, comme je disais tout à l'heure, ça va bien avec mon set de touches. Mais vous pouvez avoir différents modes ici, liés au RGB, du coup, et différentes couleurs selon ce que vous voulez faire, ou tout simplement éteindre votre lumière. Également, les macros plus personnalisables.
où là vous pouvez créer d'autres macros plus poussés. Et pour finir du coup cette présentation, donc je vous ai montré un petit peu tout ce que je connais sur ce clavier et tout ce que j'ai pu noter comme point. Néanmoins, il reste un point essentiel à connaître, ce sont les profils des touches. Le profil des touches, c'est quoi? C'est tout simplement l'inclinaison de chaque rangée de touches que vous avez sur votre clavier. Ici, on a le profil XDA, donc je vous mets un petit schéma à l'écran, et on peut voir ici, en effet, que donc, toutes mes touches sont au même niveau, donc c'est un format assez répandu pour ce type de keycaps. Sachant que vous allez les trouver majoritairement dans ce format-là quand vous êtes en AZERTY. Néanmoins, vous pouvez avoir le profil également le plus répandu sur le marché mondial. C'est le profil Cherry, que vous retrouverez donc tout en haut de cette capture, et donc qui est un profil légèrement incliné, qui existe aussi en AZERTY, donc toujours avec les liens d'affiliation dans la description, qui vous permettront donc d'accéder directement à ces profils de touches AZERTY que j'ai pu trouver sur internet. Et sinon, sachant que ce clavier de base, donc les touches noires et jaunes qui sont présentées d'origine sur ce clavier sont en format SA, donc c'est vraiment un profil assez spécial. Pour ma part, j'ai pas trop aimé. Déjà, par rapport au profil du clavier, quand on le voit du côté, c'est pas très joli. Et puis le confort de touche c'est pas exceptionnel, et puis c'est des touches assez grosses en fait, vous allez vous en rendre compte. Et enfin, voici le test audio de ce clavier. Et voilà, pour ma part, cette présentation du clavier AKO 3068B+ est terminée. Je vous ai vraiment montré tout ce que je pense de ce clavier, qui pour ma part est vraiment hyper cool. Donc sachez que la marque ne m'a pas sponsorisé, ne m'a pas financé, donc j'ai vraiment acheté ce clavier de ma poche, ainsi que tous les keycaps que vous trouverez dans la description. Tous les liens également de ce que moi j'ai acheté, donc les keycaps au format XDA et Cherry. Ils sont tous de très bonne qualité, donc je vous invite vraiment à faire votre choix et donc passer par mes liens qui me permettront de récupérer un petit pourcentage sur vos commandes et également me permettre de financer plus tard mes futurs claviers que je pourrais vous présenter sur cette chaîne. Également donc un code promo de 10% qui vous donne droit à 10% sur le site de AKO. Pareil, ce lien donc me permet de récupérer un petit pourcentage et surtout vous permet à vous de récupérer pas mal d'euros sur votre commande. Donc là, on peut voir que je récupère quand même 9 euros simplement en achetant le clavier. Donc c'est vraiment cool, ça permet d'économiser déjà les frais de port sur un clavier qui est quand même un petit peu onéreux. Voilà, donc n'hésitez pas à me dire en commentaire ce que vous avez pensé de cette vidéo. N'hésitez pas à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. Et ciao tout le monde!